dan adik-adik mahasiswa KKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipallalempenni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekka, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena palapasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekka, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeange gurutta. Nalengi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Waseng alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, Pak, pole Mekkah. Jadi natungkai metto makkeda kesempatanna meni, Pak, gurutta. Yang penting engkaki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuli iyami ro ciccinna naperhatikan. Nasa iya ko engkai napake alena tongeng. Iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole ko otoe, nallala tama ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkada, 70 cahaya maccuri korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Maka pekko carana? Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya masanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa konek. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan, ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah, kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntu gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita iya memang tu aja na mappangewang." Ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi tu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja nibaca nemi ko tu mancaji imang. Jaji sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patamma korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab dia nama gampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talallu ko tarekae de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de to nolai pintunna makmunna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, yaitu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tuliah keramikna tujunna sujadanna imang. Biasa engka keramik ko tuliah warnana. untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu ambla, tari ambla, nappa tari sujadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluana. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarangi kamara bilik, okkui lalenna kamarana nakibuarangi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarangi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkarangi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya makkatenni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurano kale, "Assuko kutunia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana' oroane. Mustahil dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Podeno ko banrena lamari, lari lokki lona kadera. Kata tuda ko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrena gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino koro ilalang. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungeng ko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang Nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Kadena wedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katotu imang, Pak, massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lureng. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri munri, itu bahaya. Kaya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampula tamputa, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de misseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkadaro tu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkedae makkadaro tu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda taniaga pe pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang makapaena, tenri timbang anu de. Iya kongka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya kongka kepala desa dega laporanna tetap ko langsung itikkang. Iya kongka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukkui nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu agaga me pakanjaki. Paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrang, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua raka gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mamotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao di sunnah, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse matteru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka ya ko massempajang inte paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicereng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal de nama anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega palanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maji pe anu, nanta kalasi pun tuli passampajamu naso, de patu namakanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa yang benar ko? Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar ko. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iya pa napparingerra ko meki massempajang, iya pa tuli naganggui. Engka to tu setang pura pi majjenne nappa memang tu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding setewa tapi sipanrasai. Pada ko engka suming mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. Dena namarigaga. Kita tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangang Muhammad, ko umatmu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba ke Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengi matu. Engka tu tawate di matu pole ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali, makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Pakai angarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkeda mi assellengenga. Noi lokko Nabi Musa. Ah, siruntuk Nabi Musa. Maka Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa kada Nabi Musa jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga maka Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi maka Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkedai enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat tau e. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai, Pak, Bu. Magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tae 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, eh, Puang, melo immitaki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nulle Musa. Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, pekko-pekko carata Puang. Yang penting naitai. Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, jujur Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mappitangngi alemu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, de nulle mita Musa ko de namate. Makkeda Nabi Musa, de natu gaga mateppa. Pak mate manenni. Tuai pe. Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang mako tu, eh Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang. Selesai di mako miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Mako mitu de gaga, de gaga neko-nekona. Ummana Nabi Musa ya tu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silangsung. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyana tu ampe dia nikmati itu. Itu. Hukum itu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de nalancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu nanana. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppa paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisenna ipabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, Pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng sedding ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrite, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. Degaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa dinung agaga. Tu pesan, iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake tania pedangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta ipodammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loro e. Yaitu loro e ka pas ko maliwani matanna esso e. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama sara. Magaribi ko labu maneng matanna esso e, tama magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai issa. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50 e. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kedai saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka kape tau minnawe ko sempajang, makkeda Nabitta engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to kena peddi lekka tulis apa aliri. Engka papa gurunna gurutta, ko ciaki na kena peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tau. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Itu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Ya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate ya tu te nadapi mangaribi. Paplampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Ya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang jasi pake. Sinarekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akka tellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi mani kega meta pake. Atau meki gabung. Alam Nasyrah rakaat pertama sibawa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Alam tara kaifa, Li ilafi Quraisy, nappa Qul huwallahu katellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunge, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang i jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama guru. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada guru taja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de nacciu iyaro ampallo ina manawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda guru tadena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz sepa tasakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gaga yole tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta utanai, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Iya, metto tu napasa gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Nissa kada, wah, mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangnge. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab me tapake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, anniat memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Taala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarau," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mullei, fa illam takun tarau, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musuju na, Allah. Naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng itu daripada itu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega dimakan. Kemana itu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Ya ko tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi maneng wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katalu, engka to. Siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan kullu nafsin za'iqatul maut. Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magi ro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta, makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Nassenamo de nassempajang, dakku namo de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat, kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwa, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna pele na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pa iye. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappa sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda naseng Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Wé, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pa iye." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembe'na. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makkotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahangngi, nengka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pa iye." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpu i napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messo niga. Naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku. Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali memang de nase bantuka nak, bantuka. Belum benda. Nasaba bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siami belluka. Nasa 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng. Lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena nasawe bembe tabawa nanna mi dirham diwalengngi. Nasede amanana mi tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengngae onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolo ngakorewaki. Ko de nala cakar tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna iya te. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Iya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkalar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die. Yang kulit itu. Nappa nasappa lo sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engka di, lina bembe muntarala di. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimananmu. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabukka pintue, de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama Bilal, naseng jolo-jolo. Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo, aja jo mukama, tajang-tajang. Iyana mancaji dasar e, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama lain nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat." Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah. Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas pura massempa, pas Sayyid Ali mallalo lo masigi e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemma memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. Enneng dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettu'i Sayyidina Ali, roko'i Nabitta, nappai majjenne. Aga napau Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengnga e, 600 dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakatna, Pak. Iyatu ampai tau massidekkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKM beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya guru tasada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta Saada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekka, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena palapasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekka, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Mekka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Mekah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pak pole Mekah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna meni ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tulia miro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi Saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya maccori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jaji, iya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung iya tu wae. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakatnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah, kenapa bisa ketemu? Nasaba muri'na ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntu gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko tu mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patamma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigarro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de' melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de' namagampang tuh, Pak. Cuma de' mi ubahas sih. Magai de' matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu ko tarekae de' nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imam de' to nolai pintunna makmumna, de' natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imang itu ko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de' nawedding najama ko masigi. Kenre pale okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Pura pi kama, pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de' namate iyatu imangnge ko de' nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De' nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de' nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakkibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakkibuarengngi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakkibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukareng hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, Apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tania wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tani goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai? Nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tania nabi, monro bolaku, ah, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Ah, nasurana kada, "Assuko kutunia tama." Maka hunalika da'a Zakaria. Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanci ko ana' aroane. Mustahil ko paddeke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrena lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tuda ko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrena gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkeda gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng, dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutu imang, Pak, massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lurang. Manessa sapiri ko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassolihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum auliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko engka makkunrai, barakka ya. Iya ko engka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iya tu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de na naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto le na tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nassempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nassempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda makkeda ruttu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda tania gape pallolongeng ko engka na bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna tette ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu aga-aga me pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangnge, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua rakaat gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mammotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Makkada, iya ko massempajang inte paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang na paccecereng, mape anu passempajang na makalasi, mape anu passempajang na masekke. Padahal dena manu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega palanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maje pe anu, nantau kalasi pun tuli passempajammu naso, de patunna makanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa benar ko. Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo gar motoro ke benar ko. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta, minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai. Wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka summi mana lolo. Makkeda meka mewa itaro ita. Iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo summi meka lalo. Dena namarigaga. Kira tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko, Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangenga Muhammad, ko umma'mu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu pole ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kiama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampa manre pejje cedde. Nasaba padongenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Ini pakai ngarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkeda sellenganga. No ilo ko Nabi Musa. Ah, siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa makkeda Nabi Musa, jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tongeng lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka cappu. De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat itu weh. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabaca ro, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu, magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, eh Puang, melo immitaki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nulle Musa. Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, pekko-pekko carata Puang. Yang penting naitai. Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Musa, "Jujur Puang, de usuro ko mpunoi. Usuro mappitangngi alemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pak mate manenni. Tuoi pe." Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, "Eh, Puang, karo gaga utana tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai di makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de ga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa iyatu. Makkoro Nabi Musa, de ga, de naleko-leko. Langsung silangsungnge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyanatu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de nalancar batena mabbicara, Pak, puremmu mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, yaitu si Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng seddi ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrita, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. De gaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pesan, iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahur Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh. Tamani subuh Muhammad. Mubba matanna se selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loroe. Yaitu loroe ka pas ko maliwani matanna essoe. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama assara. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tama magaribie. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai isya. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33, menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua, ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pa makkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kada saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka kape tau minnawe ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu tau nakenna peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappaggurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakennaki. Aga? Sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tauwe. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang majasi pake. Sinarekko qul ya ayyuhal kafirun raka pertama, nappa qul huwallahu ahad akkatellu raka kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam nasrah raka pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Raka kedua alam tara kaifa li ila fi Quraisy nappa qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama gurutta. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz e patasakame makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de kecil tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tudang, meki matinro, tetteki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Ya, gurutta utanai ka, pekko carana supaya bisa selamat dari sini. Metto tu lepas gurutta, aja lalo nak. Jangan kau tahu. Nasaba kapang muissengi, kada seko. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Bisa kada wah mera raja koe, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangnge. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkada, kega mazhab meta pake, apa, iya ko mazhab, Pak, manessa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua, ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Ya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nalla paleng niatna. Okkomi lalenna katabbere nataro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, annia memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde siatu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Taala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Yako de mullei, fa illam takun tarahu, yako de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya, selesai. Yako massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musuju na, Allah, naitaka Puang Allah Taala, selesai. Naitaka roko, naitaka suju, manyameng iyatu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega dimakan. Kemana itu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Yako tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, letteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Letteki ko katalu, kato, siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magiro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta, makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de' nassumbang, makkedaka, tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na. Naseng namo de' nassempajang, dakku namo de', de'mi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de' nakkeda ipatama suruga. Nah, salat itu kan kuncinya. Makanya salat kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah? Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe' lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri? Naseng maliwasengngi kasi. Onna pele'na de' nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, de' apa gaga di, de' gaga-gaga ubawa. Aga naseng benena, engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae. Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De' namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de' wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pa iye. Tellungessoni de' nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda naseng Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "We, maliwaseng ladde'ka, de' naulle marigaga e. Limangessoni de' wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pi." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian nalanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama passakki bembe'na. Okko lalenna allonna napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu?" Naseng, "De' naulle kasi tahang, nengka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de' wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pa iye." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpu i napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga. Naseng de'pa. Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali, "Memang de', nase bantuka, Nak, bantuka. Balukang bembe." Sebab bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siami balukang. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng, lojo bolana lapor kasi okko bainena. Naiduppaini okko bainena naseng, "We, bembe tabawa nannami dirham diwalengngi." Naseng, "De', amananami tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang." Aga jawabanna Fatimah? "Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yokko e lino." Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Suro lo melli bale telli pelo de'. Sandala japata lolong ko rewaki. Ko de' nala cakar tanga. Kemudian makkeda de', meka jolo balu bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewe pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Teppai podang. Embo, leppako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, naseng iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, naseng pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de' balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de' balu. Takkajenna ete. Naseng pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de ubalui. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de ubalui. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Ya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkelar. Sappa mana kekurangan na gaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toradi yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu yo koro nale, engka di, lina bembe muntarala di. Iya tu iya wae 40 dirham alina bembemu. Iya tu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ya alamaneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna melli bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabuka pintu de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, "Mekkama Bilal, naseng jolo-jolo." Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iya na mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama leng nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Kamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Tapi Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas pura massempa, pas Sayyid Ali mallalo lao masigi e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemma memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. 6 dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro ni masigi e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettui Sayyidina Ali, rokoi Nabitta, nappai majjenne. Aga napo Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle e talenga e, ennengnge ratuna dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang." Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang. Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga naseng Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakahna, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi. Naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah mattawafa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda idania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Mekkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pa pole Mekkah. Jadi natungkai metto makkeda kesempatanna meni ba gurutta, yang penting engkaki hadere. Senna hadere gurutta, tuliami ro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Maka tapi carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya kongka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya kongka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na Gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai Gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana Gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke Gurutta, memberanikan diri lao siruntu Gurutta. Natanai Gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa Gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi tu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja nibaca nemi ko tu mancaji imang. Jaji sempajang sunnaki, kemudian tapatemma'i Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patemma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imang makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imang okko mi tigerro na lokko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tu, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talallu woko tarekae de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkuatu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de' nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, yaitu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tulia keramikna tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tulia warnana untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarangi kamara bilik, okkui lalenna kamarana nakibuarangi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarangi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkarangi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada di makkeda tania wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tani goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makanya Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tania nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurano kale, "Assuko kutu nia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanci ko anak oroane. Mustahil ko paddeke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkeda gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino koro ilaleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Subair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Subair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lureng. Manessa sapiri ko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Makanya imam itu berat, Pak Bu. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama'mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji walli. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iyatu gerakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de na naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkadaro tu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkedae makkadaro tu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda taniaga pe pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tenritimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai, Nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna, tetap ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu, iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassuku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu agaga me pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrang, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua raka gaji ro, Nak, tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mammotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse matteru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka ya ko massempajang inte paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicereng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal dena manu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, maega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maji pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passampajamo naso, depa tu namakanja paringerranna. Engka mi tu tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalaku, sandala baru apa yang benar ko? Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo gar motoro ke benar ko. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko. Massempajang ro. Dan memang engka memang tose, tappa iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu seta purapi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka suming mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita, iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. Dena namarigaga. Kira tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangenga Muhammad, ko umma'mu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu pole ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim? Pejje. Pa itu pejje be nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang mappa manre pejje cedde. Nasaba padongenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Ini pakai ngaronir. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkeda mi selleng. Noi lokko Nabi Musa. Siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Aga umpolea Muhammad?" Makkeda, "Sempajang." Naseng, "Siaga?" Naseng, "50." Tappa makkeda Nabi Musa, "Jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu." Nabi sadari, "Weh, de kamma tonga kasi nulle jama." Sehingga makkeda Nabi Musa, "Enre ko millau ikurang." Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tongeng lima. Noi makkeda Nabitta, "Ikurangi lima." Naseng, "Enre po." Ipallo lisu Nabitta itu. "Lima mani." Makkedai Nabitta, "Lima mani Musa." Makkeda, "Enre po." Makkedai Nabitta, "Cicanga menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka cappu." De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah." Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat tauwe. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah." Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Iya tu ampai, Pak, Bu. Magi nakkeda Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah." Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, "Eh, Puang, melo immitaki." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle Musa." Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, "Pekko-pekko carata, Puang. Yang penting naitai." Berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Jujur, Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mu mappitang elemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pak mate manenni." Tuwe pe. Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, "Eh, Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai ni makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de gaga, de gaga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa iya tu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silansungnge. Makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali aniro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyanatu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nalai deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de nalancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng seddi ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrite, kongka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. Degaga racun tu makkanre ko curu kanukunna te nappa dinung agaga. Tu pasanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake tania pedangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh. Tamani subuh Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian malliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loroe. Yaitu loroe ka pas ko malliwani matanna esso. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama sara. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tamai magaribie. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai isya. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kedai saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka kape tau minnawe ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to kena peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappagurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tau. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita ya Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang jasi pake. Si narekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi mani kega meta pake. Atau meki gabung. Alam Nasyrah rakaat pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, alam tara kaifa, li ilafi Quraisy, nappa qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunge, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang i jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama guru, tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makkie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulau. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz e Pak Tasakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gacco yolo tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta utanai, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Metto tu napasa gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Nissa kada, wah, mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangngi. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab meta pake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, annia memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Yako de mullei, fa illam takun tarahu, yako de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya selesai. Yako massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musujuna, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iyatu daripada itu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Kemana ni tu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Yako tangessoi. Pagenne 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katalu, kato, siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Ada satu yang tidak wafat. Kega? "Wa nafakhtu fihi min ruh." Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimi sholata wa atu zakah. Magiro, aqimi sholata wa atu zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta, makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Nassalamu de nassempajang, dakku namu de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat, kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Iya wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah? Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna pele na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Maka Sayyidina Ali, "Maladde pai. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda naseng Sayyidina Ali, "Aga mupigau tu?" Naseng, "Wae, maliwaseng ladde ka, de naulle marigaga. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pi." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, Engka tau napatama passakki bembe'na. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu naseng." De naulle kasi tahang, engka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessuni je de wanre meni siminggu e. Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye?" Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpui napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga. Naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku. Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali memang de nase bantuka nak, bantuka. Belum bembe. Nasaba bantu moki itu. Narenreni bembe. Natanai siami belluka. Nasa 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng. Lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena nasawe bembe tabawa nannami dirham diwalengngi. Nasede amanana mi tau iye, taddampengika. Iyaro die talengnga onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, sure lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolo ngakorewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettangi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untai mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balui. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balui. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Ya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkelar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die. Yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engke di, lina bembe mutarala di. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ya alamaneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantu. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabukka pintu, de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama bila Rasul jolo-jolo. Kilo Ali, nasedi sengi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iya na mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama lain nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nengka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas Sayyid Ali mallalo lao masigi e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iya na tau matoa, nalemmana memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. Enneng dirham dimu mabbereng, nalikko passelle Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettui Sayyidina Ali, rokoi Nabitta, nappai majjenne. Aga napo Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle e talenga e, ennengnge ratuna dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang." Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang. Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca "Rabbana lakal hamd". Itu barakatna, Pak Bu. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk ngoloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mappidio call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena palapasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah matawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pappole Makkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna meni ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuli iyamiro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna, ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi Saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itika nasaba dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkada, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tu wae. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjamaki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga. Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de, kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko tu mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tepatemai Korangnge dalam sholat sunat. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patamma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de' melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de' namagampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de' matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu woko tareka e de' nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de' to nolai pintunna makmumna, de' natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de' nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Pura pi kama, pabbangnge nappa ki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de' namate iyatu imangnge ko de' nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De' nawedding mabbicara ko rorona mancaji imam. Iyatu ampai sujadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de' nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujadanna imangnge. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macerepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarengngi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkareng hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tania wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tani goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tania nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu. Makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurano kale, "Assuko kutu nia tama." Maka hunalika da'a Zakaria. Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana' aroane. Mustahil ko paddeke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudang ko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungeng ko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salah. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro merajae, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, maderri masela-sela lureng. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ila yawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nassempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nassempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda makkeda ruttu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda tania ga pe pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tenri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna tetap ko langsung itikkeng. Iya ko engka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu agaga mi pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangnge, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, dua raka gaji ro nak tellu nikah. De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mammotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse matteru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Makkada, ya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicireng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal de nama anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, maega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanre, iyanatu nakkeda gurutta maji pe anu, nantau kalasi pun tuli passempajang mo naso, depa tu namakanja paringerranna. Engka mi tu tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa yang benar kok? Ar-Rahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar kok. Maliki yaumiddin, Allah, de napa de komporo ku nak boleh benar kok. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memmettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai. Wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka suming mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. De na marigaga. Kita tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangenga Muhammad, ko umma'mu ko najamai. Ya, iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampa manre pejje cedde. Nasaba padongenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Iya. Pakai angarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. De naprotes Nabi Ibrahim, makkeda mi assellengenga. No iloko Nabi Musa. Ah, siruntuk Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa makkeda Nabi Musa, jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tongeng lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, ciceng menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga nasa Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat itu weh. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu, magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Tapi naro nakkeda Musa, "Eh, Puang, melo immitaki." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle Musa." Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, "Pekko-pekko carata, Puang. Yang penting naitai." Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70, tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Jujur, Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mu mappitangngi alemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pa mate manenni. Tuoi pe." Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, "Eh, Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai di makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de gaga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa iyatu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silangsung. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyana tu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, dia lancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng sedding ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrite, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacurui limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. Degaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pasanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake, tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loro e. Yaitu loro e ka pas ko maliwani matanna esso e. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama assara e. Magaribi ko labu maneng matanna esso e, tamai magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai issa e. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanaloi iyaro 50 e. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua, ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kada saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka gape tau minnawe ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to nakenna peddi lekka tuli sappa aliri. Engka bapak gurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tau. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko alam nasrah nappa liilafi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang majasi pake. Sinarekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akka tellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam nasrah rakaat pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua alam tara kaifa liilafi Quraisy nappa qul huwallahu akka tellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama gurutta. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Katelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu. Aja mupappisauina, tapi akkibbuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengngi, aja memang namulo. Itu kuncinya, Gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz sepa tasakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de kecil tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tettaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa Gurutta tanya, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Metto tu napassa Gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Nissa kada, wah, mera raja koe, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangnge. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab me tapake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nalla paleng niatna. Okkomi lalenna katabbere nataro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, anniat memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde siatu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro. Pura na solli, naulangi pe mangalena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarau," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mullei, fa in lam takun tarau, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda oh naitaka, ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musuju na Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iya tu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega dimakan. Kemana itu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Iya ko tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, letteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Letteki ko katellu, engka to. Siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan kullu nafsin zaikatul maut. Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magi ro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta, makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Naseng namo de nassempajang, dakku namo de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah? Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, "Magi anakta naterri?" Naseng maliwasengngi kasi. Onna pele'e na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasar." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. Dena mabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Maka Sayyidina Ali, "Maladde pa iye. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Wé, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pi." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembe'na. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makkotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahangngi, nengka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpu i napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda, "Messoni ga?" Naseng, "Depa." Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali memang de, nase bantuka nak, bantuka. Belum bembe. Nasaba bantu muki itu. Narenreni bembe, natanai siami belluka. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng, lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena nasawe bembe tabawa nannami dirham diwalengngi. Nasede amanana mi tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolong ko rewaki. Ko de nala cakar tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Teppai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda, "Mbo, pabbellika bembe'mu." Makkeda Ali, "Metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde." Makkeda Ali, "Metti balu, nasa pabbellika 100 dirham." Aga naseng Ali, "De balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham." Makkeda Sayyidina Ali, "De balu. Takkajenna ete. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga." Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Makkeda Sayyidina Ali, "De ubalui." Nasa, "Saya minta 600." Makkeda Sayyidina Ali, "De ubalui." Nasa, "Siaga pi memang mubalukangi?" Nasa, "40 dirham." Coba, Pak. Itu ujian. Ya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkalar. Sappa mana kekuranganna gaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te, "Oke pale." Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toradi yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu i okkoro na, engka di, lina bembe'mu, tarala di. Iyatu iyawae 40 dirham, alina bembe'mu. Iyatu iyase'e, hadiahna bembe'mu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui, bembe'mu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatenni salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali, "De wissengngi, kada mape mubantua." Makkeda, "Tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu." Aga naseng, "Muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham okke se'na bettue?" Makkeda, "De wissengngi." Makkeda, "Iya, iyatu." Makkeda, "Iya okke se'na kessi onna, muisseng to?" Naseng, "De, kada iya matu iyatu." Nappa makkeda, "Muisseng ga iyaronna mellie bembe'mu?" Kada, "De." Naseng, "Iya mato." Masela Sayyidina Ali. "Niga iye?" Nappa makkeda Sayyidina, "Niga iko?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimananmu." Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu, nabukka pintue, de nitai Sayyidina Ali, karena dia dulu itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, "Mekkama Bilal." Naseng, "Jolo-jolo." "Kilo Ali?" Naseng, "De wissengngi ya Rasulullah." Manappa na degaga, makkeda Nabitta, "Jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang." Iyana mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama lain nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nengka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Tapi Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas pura, pas Sayyidina Ali mallalo lao masigie, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iya na tau matoa, nalemmana memetti ro di nenneng ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. 6 dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettui Sayyidina Ali, rokoi Nabitta, nappai majjenne. Aga napo Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, 600 dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga naseng Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu sedina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakka'na, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKM beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Waseng alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi, makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pak pole Makkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna meni pak gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tulia miro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya maccori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nape eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya kongka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi, ya kongka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakatnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa konek. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja. Tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah, kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntu gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko to mancaji imang. Jadi, sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya, ko purani patamma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya, ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab dia nama gampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu woko tarekae de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka ima de tonolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Pura pikkama, pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Iya ko engkai mappannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Itu barakka. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, yaitu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarangi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarangi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarangi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukarangi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada di makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tanni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurana kada, "Assuko kutunia tama." Maka hunalika da'a Zakaria. Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana' oroane. Mustahil dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko deno ko banrena lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tuda ko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrena gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkeda gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang Nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutu imang, Pak, massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lurang. Manessa sapiri ko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada was solihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppae. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanana molina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkadang ka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tetto maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tetto. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, Makkada ruttu na bella linrona degaga nalolongeng ko de nissengngi ise'na sempajang. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nassempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkada ruttu na bella linrona degaga nalolongeng. Rata-rata tu de nassempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda makkada ruttu bella linromu degaga mulolongeng, podangngi, makkeda taniaga pe pallolongeng ko engka na bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang makkapaena, tenritimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna tette ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu agaga mi pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangi, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua rakaat gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam nengka, mape anu passempajang pacicereng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal de nama anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega palanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyana tu nakkeda gurutta maji pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passampajamu naso, de patu na makanja paringerranna. Engka mi tu tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa yang benar kok. Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar kok. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar kok. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iya pa napparingerra ko meki massempajang, iya pa tuli naganggui. Engka to tu setang pura pi majjenne nappa memang tu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding setewa tapi sipanrasai. Pada ko engka summi mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. Dena na marigaga. Kita tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangang Muhammad, ko umatmu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Pakai angarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. De naprotes Nabi Ibrahim, makkedami assellengengnga. Noi lokko Nabi Musa. Ah, siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Aga umpolea Muhammad?" Makkeda, "Sempajang." Naseng, "Siaga?" Naseng, "50." Tappa makkeda Nabi Musa, "Jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu." Nabi sadari, "Weh, de kamma tonga kasi nulle jama." Sehingga makkeda Nabi Musa, "Enre ko millau ikurang." Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tongeng lima. Noi makkeda Nabitta, "Ikurangi lima," naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, "Lima mani Musa." Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, "Cicanga menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu." De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah." Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat tauwe. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah." Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai, Pak, Bu. Magi nakkeda Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah." Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, "Eh, Puang, melo immitaki." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle Musa." Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, "Pekko-pekko carata, Puang. Yang penting naitai." Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Jujur, Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mo mappitang elemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pa mate manenni. Tuoi pe." Napatuosi Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, "Eh, Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai di makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mi tu de gaga, de gaga neko-nekona. Ummana Nabi Musa ya tu. Ih, makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silansunge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyana tu ampe dia nikmati itu. Itu. Hukum itu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, dia lancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu nanana. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, yaitu si Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba ero Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisenna ipabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng sedding ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrite, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacurui limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. De gaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa dinung agaga. Tu pasanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake, tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loroe. Yaitu loroe ka pas ko maliwani matanna essoe. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama sara. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tama magaribie. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai isya. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kedai saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka kape tau minnawe ko sempajang, makkeda Nabitta engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to kena peddi lekka tulis apa aliri. Engka bapak gurunna gurutta, ko ciaki na kena peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tau. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Itu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Ya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate ya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Ya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang jasi pake. Si narekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni ke kami tapake. Atau meki gabung. Alam Nasyrah rakaat pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua alam tara kaifa li ilafi Quraisy nappa qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunge, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama gurutta. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de nacciu iyaro ampallo ina manawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di stase patasakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gacco yolo tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta tanya, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Iya, metto tu napassa gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi ko leangnge. Missa kada, wah, mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangngi. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab me tapake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, anniat memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Taala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil napake, as-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puammu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Yako de mullei, fa in lam takun tarahu, yako de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, oh, naitaka, ya, selesai. Yako massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musujuna, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iyatu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Mana itu kota memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Ya ko tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi maneng wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katalu, engka to. Siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan kullu nafsin za'iqatul maut. Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magi ro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Nassala mude nassempajang, dakku na mude, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat, kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwa, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna pele na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pa iye. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappa sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda naseng Sayyidina Ali, "Aga mupigau tu?" Naseng, "Wé, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pa iye." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, Engka tau napatama passakki bembe'na. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makkuatu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahang, engka je tu bembe melo balu na cia tarale. Na siangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpui napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga. Naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku. Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali memang de, nase bantuka nak, bantuka. Belum bembe. Nasaba bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siapa belluka. Nasa 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng. Lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena nasawe bembe tabawa nanna mi dirham diwalengngi. Nasede amanana mi tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih. Suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolo ngako rewaki. Ko de nala cakar tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna iya te. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Iya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkalar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die. Yang kulit itu. Nappa nasappa lo sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engke di, lina bembe muntarala di. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimananmu. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabukka pintue, de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, "Mekkama bila Rasul jolo-jolo." Kilo Ali, nasedi sengi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iya na mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama lain nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas pura massempa, pas Sayyid Ali mallalo lo masigi e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebbo ka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemma na memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. Enneng dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettu'i Sayyidina Ali, roko'i Nabitta, nappai majjenne. Aga napau Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, 600 dirham secara langsung, ko massebbo ka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakatna, Pak, Bu. Iyatu ampai tau massidekkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mappidio call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena palapasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi senna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu'si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah matawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pa pole Makkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna meni ba gurutta, yang penting engkaki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuli iyamiro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi Saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya maccori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jaji, iya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung iya tu wae. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa konek. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjamaki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan, saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga. Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de, kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu, aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko tu mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya, ko purani patemma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya, ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de umelo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu woko tareka e de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya, ko engka imang de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imang itu ko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Pura pi kama, pabbangnge nappa ki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, yaitu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakkibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakkibuarengngi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakkibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkarengngi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tania wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tani goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai? Nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tania nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurana kale, "Assuko kutu nia tama." Maka hunalika da'a Zakaria. Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana aroane. Mustahil upabbeke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kakurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka teko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkeda gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng, dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lurang. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Ciceng lokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada was solihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko engka makkunrai, barakka ya. Iya ko engka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ila yawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de na naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nassempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkadaro tu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nassempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkedae makkadaro tu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda tania gape pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna tette ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu aga-aga mai pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangnge, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua rakaat gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mammotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao di sunnah, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka ya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang na paccecereng, mape anu passempajang na makalasi, mape anu passempajang na masekke. Padahal dena manu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maje pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passempajammu, naso de patu namakanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa yang benar kok. Ar-Rahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar kok. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar kok. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka sumimma nak lolo. Makkeda meka mewai taro ita, iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. De na marigaga. Kira tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangenga Muhammad, ko umatmu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawata di matu ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampa mappa manre pejje cedde. Nasaba padongenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Ini pakai ngarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkedami assellengenga. No ilokko Nabi Musa. Ah, siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa makkeda Nabi Musa, jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, nasa enre po. Ipallau lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga nasa Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat itu weh. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu, magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, "Eh, Puang, melo i mitaki." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle Musa." Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, "Pekko-pekko carata, Puang. Yang penting naitai." Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70, tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Jujur, Puang, de usuroko mpunui. Usuro mappitangngi alemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pa mate manenni. Patuoi pe." Napatuosi Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, "Eh, Puang, karo gaga utana tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai ni makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de ga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa iyatu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silangsung. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upojiwi, tena tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyana tu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, dia lancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, yaitu si Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng sedding ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppeka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrita, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. De gaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pesanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake, tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loro e. Yaitu loro e ka pas ko maliwa ni matanna esso e. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama assara e. Magaribi ko labu maneng matanna esso e, tamai magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai issa e. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kada saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka gape tau minnawe ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to kena peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappagurunna gurutta, ko ciaki na kena peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna ki. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tauwe. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang majasi pake. Sinarekko qul ya ayyuhal kafirun raka pertama, nappa qul huwallahu ahad akka tellu raka kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam nasrah raka pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Raka kedua alam tara kaifa li ila fi Quraisy nappa qul huwallahu akka tellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunnah. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de ujokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama gurutta. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuang ko makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di stase patah sekamai makkeda tama suruga, iya tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gacco yolo tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tetteki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta tanya, "Kak, piko carana supaya bisa selamat dari sini?" Iya, metto tu napasa gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Bisa kada, wah, mera raja koe, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangnge. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab me tapake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nalla paleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, anniat memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro. Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Taala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarau," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mullei, fa illam takun tarau, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musujuna, Allah, naitaka Puang Allah Taala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iya tu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Kemana itu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Ya ko tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi maneng wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katalu, kato, siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ada satu yang tidak wafat. Kega? "Wa nafakhtu fihi min ruh." Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, "Aqimi sholata wa atu zakah." Magi ro, "Aqimi sholata wa atu zakah." Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta, makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, Karena Puang Allah Ta'ala ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi'e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na. Nasala mude nassempajang, dakku namude, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, salat itu kan kuncinya. Makanya salat kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah? Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna pele na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pai. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda naseng Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Wé, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pai." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembe'na. Okko lalenna allonna napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makkotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahang, engka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pai." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpui napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda, "Messoni ga?" Naseng, "Depa." Natimpu, natimpu, cappu tomani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali, makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali, "Memang dek, nase bantuka nak, bantuka. Belum nggak benda." Nasaba bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siami belukang. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng. Lojo bolana lapor kasi okko bainena. Naiduppaini okko bainena nasawe bembe tabawa nannami dirham diwalengngi. Nasede, amananami tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengngae onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolo ngako rewaki. Ko de nala cakap tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali meti balu, naseng pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasepe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balu. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Ya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkelar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi idi nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dia lengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu iya okkoro nale, engka di, lina bembe muntarala di. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimananmu. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabukka pintue, de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama Bilal naseng jolo-jolo. Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iyana mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama leng nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nengka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Kamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas Sayyidina Ali mallalo lao masigi'e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemma memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. 6 dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettu'i Sayyidina Ali, roko'i Nabitta, nappai majjenne. Aga napau Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, 600 dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga naseng Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakahnya, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta Sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta Sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekka, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena palapasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekka, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu'si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, Karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu cicikku. Tapi metto miro napau. Laba itu cicikku. Waseng alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda Dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi, makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pa pole Makkah. Jadi natungkai metto makkeda kesempatanna mani ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuli iyamiro ciccinna naperhatikan. Nasa iya ko engkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole ko otoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itikka nasaba dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de, kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko to mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patamma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talallu woko tareka e de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Pura pi kama, pabbangnge nappa ki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, yaitu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tulia keramik na tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tulia warnana untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarangi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarangi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarangi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongang. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukareng hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tanni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai? Nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna de namalalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurano kale, "Assuko kutunia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. "Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab." Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanci ko anak oroane. Mustahil ko dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega, engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino koro ilaleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Subair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Subair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro merajae, Pak Bu, memang Nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, maderri masela-sela lureng. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Kanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigie dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppae. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nassempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkadaro tu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, dena, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda makkadaro tu bella linromu dega mulolongeng podangi, makkeda tania ga pe pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tenri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai, Nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna, tette ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu, iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu aga-aga me pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangnge, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua raka gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mamotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao di sunnah, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka ya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicireng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal dena anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maje pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passempajang naso, de patuna makanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa yang benar kok? Ar-Rahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar kok. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar kok. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta, minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding setewa tapi sipanrasai. Pada ko engka sumimma nak lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada tahe jo sumu meka lalo. Dena namarigaga. Kira tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta rona setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangang Muhammad, ko umatmu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawata di matu ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappamulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat, yang makan garam, baru makan nasi. Tuh, berkat. Ini pakai angarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkadami assellengengnga. Noi lokko Nabi Musa. Ah, siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, naseng siaga, naseng 50, tappa makkeda Nabi Musa, jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tongeng lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicang menre, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat itu weh. Tudangi pakatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabaca ro, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai, Pak, Bu. Magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, eh Puang, melo immitaki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nulle Musa. Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, pekko-pekko carata Puang. Yang penting naitai. Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, jujur Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mu mappitangngi alemu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, de nulle mita Musa ko de namate. Makkeda Nabi Musa, de natu gaga mateppa. Pak mate manenni. Tuoi pe. Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, eh Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang. Selesai di makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de gaga, de gaga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa ya tu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silansunge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali aniro. Makkeda meloka upojiwi, tena tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyanatu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de nalancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jampui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppa paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisenna ipabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng sedding ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrita, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. De gaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pasanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake, tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta ipodammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge, podangi Nabitta tama loro e. Yaitu loro e ka pas ko maliwani matanna esso e. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama assara e. Magaribi ko labu maneng matanna esso e, tamai magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai issa. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50 e. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kada saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka gape tau minnawe ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to nakenna peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappagurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tauwe. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ina tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko Alam Nasrah nappa Li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau me majasi pake. Si narekko Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega me tapake. Atau meki gabung. Alam Nasrah rakaat pertama sibawa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, Alam tara kaifa, Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunge, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo. Makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, karena ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de ujokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama guru, tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Katelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada guru taja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda guru tadena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli kota tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz sepat sekamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de kecil tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta utanai ka, pekko carana supaya bisa selamat dari sini. Iya meto tu napassa gurutta, aja lalo nak. Jangan kau tahu. Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi ko leangnge. Nissa kada wah mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangnge. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab me tapake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manessa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nalla paleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, annia memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Ida Allah. Menre. Magai nasaba engka hadis napake dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mullei, fa in lam takun tarahu, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda oh naitaka, ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, itu onrommu sujuna, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng itu daripada itu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega dimakan. Kemana itu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Ya ko tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, letteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Letteki ko katalu, engka to. Siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan kullu nafsin za'iqatul maut. Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magiro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang. Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na. Nasala mude nassempajang, dakku namude, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat, kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka, maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna paele'e na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, de apa gaga di, de gaga-gaga ubawa. Aga naseng benena, engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae. Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoi." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda naseng Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Wae, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga e. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye. Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembena. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu naseng." De naulle kasi tahangi nengka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessuni je dewanre meni siminggu e. Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye?" Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi, natimpu i napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga, naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali, makkeda iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku. Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali memang de, nase bantuka nak, bantuka. Belum bemba. Sebab bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siapa belluka. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng, lojo bolana lapor kasi okko bainena. Naiduppaini okko bainena nasawe bembe tabawa nanna mi dirham diwalengngi. Nasede amanana mi tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suru lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolong ko rewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Teppai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, nasaiyyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, naseng pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasepe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de ubalui. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de ubalui. Nasa siaga pi memang balukangi. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Ya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkalar. Sappa mana kekurangan na gaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toradi yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engka di, lina bembe mutarala di. Iyatu iyawe 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tapi akkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu Nabuka pintu, de nitai Sayyidina Ali karena dia dulu itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama bila Rasul jolo-jolo. Kilo Ali, nasedi sengi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iya na mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama len nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas pura massempa, pas Sayyid Ali mallalo lao masigi e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemma memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. Anna dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettu'i Sayyidina Ali, roko'i Nabitta, nappai majjenne. Aga napau Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, ennengnge ratuna dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakatna, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKM beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, Itu sitongenna salawat Nurul Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta ni salawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mappidio call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekka, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi senna lettuka Mekka, uruntu gurutta mattawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pa pole Makkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna mani ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuliami ro ciccinna naperhatikan. Naseng iya ko engka napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna, ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang, dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi Saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iyaro ko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Na iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappa eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Maka tapi carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi iya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung iyatu wae. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian yang kedua itu Bluetooth, bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect, iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan, ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah, kenapa bisa ketemu? Nasaba muri'na ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntu gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi tu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko to mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tepatemai Korangnge dalam sholat sunat. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patamma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro na lokko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab dia magampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talallu ko tareka e de nalengi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imam de tonolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imang itu ko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, oki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Pura pi kama, pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarengngi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkarangi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya makatenni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai? Nasaba makkeda iyana nak makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurano kale, "Assuko kutunia tama." Maka hunalika da'a Zakaria. Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanci ko anak aroane. Mustahil dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega, engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrena lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrena gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng, dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, maderri masela-sela lureng. Manessa sapiri ko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji walli. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanana molina de to misseng. Gurutta iya. Makaka de Puang, kaje tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyamitu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de na naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tetto maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto le na tetto. Ruhnya yang berdiri. Itu keda gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutanang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda, makkeda ruttu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda tania gape pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang makkapaena, tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna, tette ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu, iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu aga-aga me pakanjaki. Paringerang, baca, gerakan. Makanjai paringerangnge, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua rakaat gaji ro nak tellu nikah." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mamotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Makkada, iya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicireng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal de nama anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega palanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maji pe anu, nantau kalasi pun tuli passempajammu naso, de patunna makanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa benar ko? Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo gar motoro ke benar ko? Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko? Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka summi mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita, iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. De na marigaga. Kira tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masalangeng Muhammad, ko umma'mu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawata di matu ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre manengngi sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba padongenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Ini pakai ngarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkeda mi assellengenga. No iloko Nabi Musa. Ah, siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tapakkeda Nabi Musa jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua, umat Jumat itu weh. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabaca ro, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu, magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Tapi naro nakkeda Nabi Musa, "Eh, Puang, melo i mitaki." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle Musa." Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, "Pekko-pekko carata, Puang. Yang penting naitai." Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70, tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Jujur, Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mo mappitangngi alemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pa mate manenni. Patuoi pe." Napatuosi Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, "Eh, Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai ni makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de ga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa iyatu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silangsungnge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyana tu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de nalancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng seddi ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrita, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. Degaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pasanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake, tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh. Tamani subuh Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian malliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loroe. Yaitu loroe ka pas ko malliwani matanna essoe. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama assara. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tamai magaribie. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai isya. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Aga podangi Nabitta, Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33. Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'na 33. Ini salah satu versi. Kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua, ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kedai saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkedai saba, jaga, makkeda Nabitta engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu tau nakenna peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappagurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tau. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Itu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Ya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappelampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Ya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang majasi pake. Sinarekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akka tellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam nasrah rakaat pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, alam tara kaifa, li ila fi Quraisyin, nappa qul huwallahu akka tellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappelampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo. Makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama guru, tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makkie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, Aja mupappisauina, tapi akkibbuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengngi, aja memang namulo. Itu kuncinya, Gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di stase Pak Tasakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gacco yolo tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa Gurutta utanai, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Iya, metto tu napasa Gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Nissa kada, wah, mera raja koe, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangnge. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkada, kega mazhab meta pake, apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua, ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, annia memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde siatu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Purana solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Taala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarau," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mullei, fa illam takun tarau, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musuju na, Allah, naitaka Puang Allah Taala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iya tu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Kemana ni tu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Iya ko tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katalu, kato, siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Ada satu yang tidak wafat. Kega? "Wa nafakhtu fihi min ruh." Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimi sholawatu saka. Magiro, aqimi sholawatu saka. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Nassalamu de nassempajang, dakku namu de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, salat itu kan kuncinya. Makanya salat kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak. Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna paele'e na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Maka Sayyidina Ali, "Maladde pai. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Wae, maliwaseng ladde ka, de naulle marigaga e. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pi." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian nalanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembena. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahang, engka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pai." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpui napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga. Naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu tomani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali, "Memang de, nase bantuka nak, bantuka. Belum bemba." Nasaba bantu moki itu. Narenreni bembe, natanai siami belluka. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng, lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena nasawe bembe tabawa nannami dirham diwalengngi. Nasede, amananami tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolong ko rewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewe pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda, "Mbo, pabbellika bembe'mu." Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balu. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Iya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkelar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engka di, lina bembe'mu tarala di. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembe'mu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembe'mu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembe'mu topa, ya alamaneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantu, ah. Makkeda tannang Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda de wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembe'mu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimananmu. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabukka pintue, de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama Bilal Rasul jolo-jolo. Kilo Ali, nasedi sengi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iya na mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama leng nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Kamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusan sebab Puang Allah Ta'ala. Pas pura massempa, pas Sayyid Ali mallalo lao masigie, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemmana memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. 6 dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigie. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettui Sayyidina Ali, rokoi Nabitta, nappai majjenne. Aga napo Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, 600 dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakahna, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk ngoloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi senna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi. Naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Waseng alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda idania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pa pole Makkah. Jadi natungkai metto makkeda kesempatanna meni ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuliami ro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata agama ya Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya maccuri korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya kongka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya kongka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakatnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa konek. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. gurutta. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan, ulama dulu punya itu. Maka niga, coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobba to okko Penrang. Entah, kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntu gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko tu mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patamma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu ko tarekae de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama, pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Iya ko engkai mappannennungeng iyatu na, namo tellu taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Itu barakka. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarangi kamara bilik, okkui lalenna kamarana nakibuarangi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarangi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukarangi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya makatenni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurana kale, "Assuko kutunia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu, itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana' oroane. Mustahil dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkeda gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang Nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutu imang, Pak, massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo Juppandang, Pak, na HP, maderri masela-sela lureng. Manessa sapiri ko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Kayaknya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama'mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji walli. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppae. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanana molina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyamitu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu keda gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutanang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkadaro tuna bella linrona de gana lolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de na, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkedae makkadaro tu bella linromu de gamu lolongeng, podangi, makkeda tania gape pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang makkapaena, tenri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai, Nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna, tette ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu, iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu aga-aga me pakanjaki. Paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangi, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua rakaat gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mamotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Makkada, iya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicereng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal dena manu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe ibacana teko massempajangi, mega palanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maji pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passampajamo naso, de patunna makanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa benar ko? Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar ko? Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko? Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta, minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka summi mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya, wedding takala tapi maddara-darai. Iyo, poko tapodangi punana kada taheng jo summi meka lalo. Dena namarigaga. Kira tu ampai kita mengatakan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangang Muhammad, ko umatmu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Pakai yang aroane ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkedami assellengengnga. No ilokko Nabi Musa. Ah, siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, naseng siaga, naseng 50, tappa makkeda Nabi Musa jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua, umat Jumat tauwe. Tudangi pakatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabaca ro, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai, Pak, Bu. Magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kittamu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, eh Puang, melo immitaki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nulle Musa. Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, pekko-pekko carata Puang. Yang penting naitai. Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, jujur Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mu mappitangngi alemu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, de nulle mita Musa ko de namate. Makkeda Nabi Musa, de natu gaga mateppa. Pak mate manenni. Tuoi pe. Napatuosi Puang Allah Ta'ala. Jaji iya tu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, eh Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang. Selesai di makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de ga, de ga neko-nekona. Ummana Nabi Musa ya tu. Makkoro Nabi Musa, de ga, de naleko-leko. Langsung silangsunge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallo lisu Nabitta kecuali aniro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyana tu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de nalancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng seddi ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrita, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. De gaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pasanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake, tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh. Tamani subuh Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loroe. Yaitu loroe ka pas ko maliwani matanna essoe. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama sara. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tama magaribie. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai isya. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamake Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kade saba, kega? Make Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka kape tau minnawe ko sempajang, make Nabitta engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to kena peddi lekka tulis apa aliri. Engka bapak gurunna gurutta, ko ciaki na kena peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tauwe. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, paplampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ina tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko Alam Nasrah nappa Li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang jasi pake. Si narekko Qul ya ayyuhal kafirun raka pertama, nappa Qul huwallahu ahad akkatellu raka kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam Nasrah raka pertama sibawa Qul ya ayyuhal kafirun. Raka kedua, Alam tara kaifa, Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunge, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama gurutta. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di Ustaz Sepa tasakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gacco yolo tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta utanai ka, pekko carana supaya bisa selamat dari sini. Metto tu napasang gurutta, aja lalo nak. Jangan kau tahu. Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi ko leangnge. Nissa kada, wah, mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangngi. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab meta pake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, annia memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde siatu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Taala. Jaji kalesse-lesse. Na de' to namelo narekko de' nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Yako de' mullei, fa illam takun tarahu, yako de' mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya, selesai. Yako massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musuju na, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka suju, manyameng itu daripada itu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Kemana itu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Yako tangassoi. Paggennei 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang engka jojona, letteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Letteki ko katellu, engka to. Siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan kullu nafsin zaikatul maut. Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magiro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang. Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na. Nassalemu de nassempajang, dakku namo de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat, kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak. Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna pele na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, de apo gaga di, de gaga-gaga ubawa. Aga naseng benena, engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae. Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Weh, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkedai Sayyidina Ali, "Maladde pa iye. Tellungessoni de nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Weh, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga e. Limangessoni de wanre. Makai Sayyidina Ali, maladde pi. Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembena. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu naseng." De naulle kasi tahang, nengka je tu bembe melo balu na cia tarale. Na siangessoni je de wanre meni siminggu e. Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpu ina panrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga. Naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali, "Memang dek, nase bantuka nak, bantuka. Balukang bembe." Sebab bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siami balukang. Nasa 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng. Lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena nasawe bembe tabawa nanna mi dirham diwalengngi. Nasede amanana mi tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yokko e lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Sure lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolong ko rewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo balu bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewe pema metti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Teppai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balui. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balui. Nasa siaga pi memang balukangi. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Ya kapang ko idi hais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkalar. Sappa mana kekurangan na gaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toradi yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu yo koro na, engka di, lina bembe muntarala di. Iyatu iyawe 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ya alamaneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tapi akkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan. Tapi Nabitta Purai Pak Bilal nassu, nabuka pintu, de nitai Sayyidina Ali karena dia dulu itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, "Mekkama Bilal, naseng jolo-jolo." Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iya na mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama lain nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas Sayyid Ali mallalo lao masigi e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemmanang memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. Enneng dirham dimu muabbereng, nalikko passelle Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro ni masigi e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettui Sayyidina Ali, rokoi Nabitta, nappai majjenne. Aga napau Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle e talenga e, ennengnge ratuna dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakatna, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril pura memenni massalawa lokko nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta Saada walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangngi gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadangka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah matawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pak pole Makkah. Jadi natungkai metto makkeda kesempatanna meni pak gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuliami ro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi Saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itika nasaba dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko laikajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah kenapa bisa ketemu? Nasaba muri'na ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de, kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, Iyako nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi tu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Yako meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja nibaca nemi ko tu mancaji imang. Jaji sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnata. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Yako purani patemma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Yako imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro na lokko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tu, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talalu woko tarekae de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Yako engka imam de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Iyako engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tulia keramik na tujunna sujadanna imang. Biasa engka keramik ko tulia warnana untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluana. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarengngi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkarangi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tania wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya makatenni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makanya Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tania nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu. Makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurana kale, "Assuko kutu nia tama." Maka hunalika da'a Zakaria. Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana' oroane. Mustahil ko dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka teko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Senur biasa, "Jangan masukkan jam tangan dengan handphone, Nak, ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungeng ko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara." Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro merajae, Pak Bu, memang Nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge ko onronna mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dapat na HP, madari masela-sela lurang. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri. Itu bahaya. Makanya imam itu berat, Pak, Bu. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge nak tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iya mitu isa'na. Iya tu gerakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu keda gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sapami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkedae makkeda ruttu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda tania ga pe pallolongeng ko engka na bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna tetap ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassuku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu agaga me pakanjaki, paringerang, baca, gerakan. Makanjai paringerang, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua raka gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mammotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse matteru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka ya ko massempajang inte paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicereng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal dena manu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe ibacana teko massempajangi, maega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maji pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passampajamo naso, depa tu namakanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo nero taro sandalakku, sandalak baru apa benar ko. Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo gar motoro ke benar ko. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iya pa napparingerra ko meki massempajang, iya pa tuli naganggui. Engka to tu setang pura pi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka summi manak lolo. Makkeda meka mewai taro ita, iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. Dena namarigaga. Kira tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangenga Muhammad, ko umma'mu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu pole ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim? Pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Ini pakai oroane ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkeda selleng. No iloko Nabi Musa. Ah, siruntu Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa makkeda Nabi Musa, jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka cappu. De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat itu weh. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabaca ro, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu. Magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 melo tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tae 70-e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turun. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Tapi naro nakkeda Nabi Musa, "Eh, Puang, melo immitaki." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle Musa." Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, "Pekko-pekko carata, Puang. Yang penting naitai." Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70-e, tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Jujur, Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mo mappitang elemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pa mate manenni. Tuoi pe." Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makkotu, "Eh, Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai ni makkomi ro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makkomi tu de gaga neko-nekona. Ummana Nabi Musa ya tu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silansunge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali aniro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyanatu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de nalancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng seddi ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrite, kongka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru i limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. Degaga racun tu makkanre ko curu kanukunna te nappa dinung agaga. Tu pesan, iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita iya kongka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake tania pedangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian malliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loroe. Yaitu loroe ka pas ko malliwani matanna esso. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, pada Nabi tetame assara. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tame magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai issa. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanalawai iyaro 50 e. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33. Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua, ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kada saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnaue ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka gape tau minnaue ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu tau nakenna peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappagurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tau. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi. Pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau me majasi pake. Si narekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akka tellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam nasrah rakaat pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua alam tara kaifa li ila fi Quraisyin nappa qul huwallahu akka tellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang i jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunnah. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama guru, tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makkie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukkarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Jani ko mitai. Apa kapang muitai, mubukkai makkeda seko e. Iya ko nolli kota tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau tappuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz sepa tasakamai makkeda tama suruga, iya tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gaccoi tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta tanya, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Metto tu napasa gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Bisa kada, wah, mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangngi. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab meta pake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua, ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, annia memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Purana solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarau," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mullei, fa illam takun tarau, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musujuna, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iya tu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Kemana ni tu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Iya ko tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katalu, kato, siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ada satu yang tidak wafat. Kega? "Wa nafakhtu fihi min ruh." Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimi sholawatu saka. Magi ro, aqimi sholawatu saka. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Nassalamu de nassempajang, dakku namu de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, salat itu kan kuncinya. Makanya salat kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak. Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna pele na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Maka Sayyidina Ali, "Maladde pai. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda Sayyidina Ali, "Aga mupigau tu?" Naseng, "Wae, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pi." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembena. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahang, engka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pai." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpui napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda, "Messoni ga?" Naseng, "Depa." Natimpu, natimpu, cappu tomani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali, "Memang de, nase bantuka, nak, bantuka. Belum bemba." Nasaba bantu muki itu. Narenreni bembe, natanai siami belluka. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng, lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena naseng, "We, bembe tabawa nannami dirham diwalengngi." Naseng, "De, amananami tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang." Aga jawabanna Fatimah? "Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino." Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolo ngako rewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda, "De, meka jolo bali bembe." Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. "Embo, lepako jolo." No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe'na paressa gangka tanru'na nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda, "Embo, pabbellika bembe'mu." Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alenga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulenga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balu. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Iya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkelar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die. Yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engke di, lina bembe mutarala di. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembe'mu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembe'mu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembe'mu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tapi akkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantu, ah. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembe'mu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabukka pintue, de nitai Sayyidina Ali karena dia dulu itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama Bilal naseng jolo-jolo. Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aja jo mukama, tajang-tajang. Iyana mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama leng nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Kamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas Sayyid Ali mallalo lao masigi'e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iya na tau matoa, nalemmana memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. 6 dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi'e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettu'i Sayyidina Ali, roko'i Nabitta, nappai majjenne. Aga napau Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, 600 dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang." Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang. Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, Aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu sedina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakatna, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk ngoloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekka, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena palapasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekka, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu'si. Jadi nakkalengi. Naludungi ciccing peroso'na, nappa napampeangeng gurutta. Nalengngi ciccing peroso. Na kadang ka ciccing tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Waseng alena engka ko yolona Ka'bah mattawafa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pappole Makkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna mani ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuli iyamiro ciccinna naperhatikan. Nasa iya ko engka napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itika nasaba dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappa eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakatnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan, ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah, kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Ciddi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja nibaca nemi ko tu mancaji imang. Jadi, sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya, ko purani patamma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya, ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak hatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu woko tareka e de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Iya ko engkai mappannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahna. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamarana nakibuarengngi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukareng hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dahala alaiha Zakaria al-mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dahala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tanni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu. Makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurana kale, "Assuko kutu nia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattengngangi massempajang ni lodong, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana' oroane. Mustahil ko dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kakurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudang ko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkeda gurutta Syekh Nur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungeng ko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salah. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro merajae, Pak Bu, memang Nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, maderri masela-sela lureng. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Kaya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigie dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana metto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu keda gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasajana makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, Makkada ruttuna bella linrona degaga nalolongeng ko de niseng-iseng nasempajang. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkada ruttuna bella linrona degaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, dena, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkedae makkada ruttumu bella linromu degaga mulolongeng, podangi, makkeda taniaga pe pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang makkapaena, tenritimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna tetap ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukkui nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu agaga me pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrang, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua raka gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mammotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse matteru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka ya ko massempajang inte paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicereng, mape anu passempajang na makalasi, mape anu passempajang na masekke. Padahal dena manu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, maega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maje pe iyanu, nanta kalasi pun tuli passampajamo naso, de patu namakanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa benar ko. Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar ko. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iya pa napparingerra ko meki massempajang, iya pa tuli naganggui. Engka to tu setang pura pi majjenne nappa memang tu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding setewa tapi sipanrasai. Pada ko engka suming mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. Dena namarigaga. Kita tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangang Muhammad, ko umatmu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu pole ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim? Pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kiama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Ini pakai ngaronir. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkedami selleng. No iloko Nabi Musa. Ah, siruntuk Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa kada Nabi Musa jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko mi lebih kurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, nasa enre po. Ipallolisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga nasa Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat itu weh. Tudangi pakatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu, magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntuk. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo e tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tae 70 e paccioi untuk tarimai kittamu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Ih, tapi naro nakkeda Nabi Musa, eh Puang, melo immitaki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nulle Musa. Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, pekko-pekko carata Puang. Yang penting naitai. Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, jujur Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mu mappitang elemu. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, de nulle mita Musa ko de namate. Makkeda Nabi Musa, de natu gaga mateppa. Pak mate manenni. Tuai pe. Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang mako tu, eh Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang. Selesai ni mako miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Mako mitu de gaga, de gaga neko-nekona. Ummana Nabi Musa ya tu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silansunge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallolisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upoji wita na tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyana tu ampe dia nikmati itu. Itu. Hukum itu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Patu Nabi Musa, de' nalancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de' naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng seddi ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrite, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacurui limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. De gaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa dinung agaga. Tu pesan, iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake tania pedangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loro e. Yaitu loro e ka pas ko maliwa ni matanna esso e. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama sara. Magaribi ko labu maneng matanna esso e, tama magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai issa. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50 e. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kedai saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka gape tau minnawe ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to kena peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappa gurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tau. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu. Insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Itu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iyako Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iyatu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, iyanatu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko Alam Nasrah nappa Li ilafi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau me majasi pake. Si narekko Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam Nasrah rakaat pertama sibawa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Alam Tara Kaifa, Li ilafi Quraisy, nappa Qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang i jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama guru, tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada guru taja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampallo i nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda guru tadena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengnge, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz e pata sakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de kecil tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tettaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta tanya, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Metto tu napasa gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Bisa kada, wah, mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massemangngi. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkeda, kega mazhab meta pake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, annia memang ni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Purana solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai. marejjingngi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre'e. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jaji kalesse-lesse. Na de' tona melo narekko de' nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai nasaba engka hadis napake dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "Anta'budallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Yako de' mullei, fa illam takun tarahu, yako de' mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya selesai. Yako massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musujuna, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iyatu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Kemana ni tu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Yako tangassoi. Pagenne 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katellu, engka to. Siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ada satu yang tidak wafat. Kega? "Wa nafakhtu fihi min ruh." Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magiro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi, penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangung masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Nassana mo de nassempajang, dakku namo de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat, kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwa, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri, naseng maliwasengngi kasi. Onna pele na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde' pai. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda na Sayyidina Ali, "Aga mupigau tu?" Naseng, "Wae maliwaseng ladde ka, de naulle marigaga. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pi." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembena. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahang, enang kaje tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpui napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda, "Messoni ga?" Naseng, "Depa." Natimpu, natimpu, cappu tomani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali, makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali, "Memang dek, nase bantuka nak, bantuka. Balukang bembe." Nasaba bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siami balukang. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng. Lojo bolana lapor kasi ko bainena. Naiduppaini ko bainena nasawe bembe tabawa nannami dirham diwalengngi. Nasede, amananami tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yakko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo deh. Sandala japata lolo ngakorewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanruna nasappuru nappa soro takkajenna. Makkeda embo, pabbellika bembemu. Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna iya te. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balu i. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balu. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Iya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkelar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dia lengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die. Yang kulit itu. Nappa nasappa lo sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engka di, lina bembe muntarala di. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ya alamaneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, "Niga iko?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan." Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu, nabukka pintu, de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, "Mekkama Bilal, naseng jolo-jolo." Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aja jo mukama, tajang-tajang. Iya na mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama lain nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas Sayyidina Ali mallalo lao masigi'e, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iya na tau matoa, nalemmana memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. Enneng dirham dimu mabbereng, nalikko passelle Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi'e. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettu'i Sayyidina Ali, roko'i Nabitta, nappai majjenne. Aga napau Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, ennengnge ratuna dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga naseng Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakatna, Pak. Iyatu ampai tau massidekkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk ngoloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nuru Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mappidio call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena palapasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu'si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake ye. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Mekka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian okko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah matawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Mekkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pappole Mekkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna mani ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuli iyamiro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna, ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang, dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka, nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi Saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itika nasaba dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkada, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 35 cahaya di sayap kanan dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga. Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de, kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, yako nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Yako meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja ni baca nemi ko tu mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Yako purani patemma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Yako imang makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imang okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de umelo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu woko tareka e de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macerepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarangi kamara bilik, okkui lalenna kamarana nakibuarangi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarangi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa alena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkareng hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tania wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tania goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai? Nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tania nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu. Makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurano kale, "Assuko kutu nia tama." Maka hunalika da'a Zakaria. Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanci ko ana' aroane. Mustahil upaddeke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka teko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkeda gurutta Senur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungeng ko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro merajae, Pak Bu, memang Nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lurang. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri. Itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah te limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppae. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyami tu isa'na. Iya tu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nassempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkadaro tu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nassempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda makkadaro tu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda tania gape pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tenri timbang anu de. Iya kongka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya kongka kepala desa dega laporanna tetap ko langsung itikkang. Iya kongka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassuku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu aga-aga me pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangnge, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua raka gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mamotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao di sunnah, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka ya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicireng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal de nama anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, maega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maji pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passampajamo naso, depa tu namakanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo nero taro sandalakku, sandalak baru apa menaro ko. Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke menaro ko. Maliki yaumiddin, ala de napa de komporo ku nak boleh menaro ko. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memmettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding setewa tapi sipanrasai. Pada ko engka sumimma nak lolo. Makkeda meka mewai taro ita, iya wedding takala tapi maddara-darai. Iyo poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. Dena namarigaga. Kita tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta rona setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangi. Ko, Nabi Ibrahim, aga umpoleang, ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu, ke Nabi Ibrahim, masallangang Muhammad, ko umatmu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawate di matu ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim, pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alenga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Inatu mancaji pejje. Inatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampa manre pejje cedde. Nasaba padongenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Ini pakai yang ngarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkedami assellengengnga. No iloko Nabi Musa. Ah, siruntuk Nabi Musa. Maka Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa kada Nabi Musa jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga maka Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi maka Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallo lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkedai enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima ikurang. Na lima mani. Iya ko menre ka cappu. De seko niro. Matana na. Aga nasa Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua. Umat Jumat itu weh. Tudangi pakkatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu, magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicara mi siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, Iyaro tae 70-e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turun. Tapi iyaro Nabi Musa laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. Tapi naro nakkeda Nabi Musa, "Eh, Puang, melo immitaki." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle Musa." Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, "Pekko-pekko carata, Puang. Yang penting naitai." Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70-e, tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, "Jujur, Puang, de usuroko mpunui. Usuromo mappitangngi alemu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De nulle mita Musa ko de namate." Makkeda Nabi Musa, "De natu gaga mateppa. Pa mate manenni. Patuoi pe." Napatuosi Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, "Eh, Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang." Selesai di makko miro. Maggalung arupa tu ko nanre balao, lo mana tu boto, Pak, de nagau poleang. Makko mitu de ga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa iyatu. Makkoro Nabi Musa, de naleko-leko. Langsung silansunge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta. Sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga untunganna Nabi Musa suro mallau lisu Nabitta kecuali amiro. Makkeda meloka upojiwi, tena tu ampe makkeda Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyanatu ampe dia nikmati itu. Itu. Okko mitu monro babu. Makanya tapi nale deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau Pak ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, dia lancar batena mabbicara, Pak, puremmo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppa paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng sedding ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga age podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrita, ko engka aga-aga mutaneng, iya ko mupacurui limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. De gaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pesan, iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita, iya ko engka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake, tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta podammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian maliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loro e. Yaitu loro e ka pas ko maliwani matanna esso e. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, pura Nabi tettame sera. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tame magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai issa. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanalawai iyaro 50 e. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33. Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua ini juga masalah. Jadi iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kada saba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkedai saba, engka gape tau minnawe ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka koe. Matanra tu to nakenna peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappagurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakenna. Aga sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tauwe. Panguppuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu, insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Iya tu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau memang majasi pake. Sinarekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi meni kega meta pake. Atau meki gabung. Alam nasrah rakaat pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua alam tara kaifa li ila fi Quraisyin nappa qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang jolo, makkeda kama, aga siro. Itu anunya. Jadi, karena ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de jokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan enggak. Pada itu Pak Bu, saya itu diajarkan sama gurutta. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampalloi nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukkarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga, aja ni ko mitai. Apa kapang muitai, mubukkai makkada seko e. Iya ko nolli kota, tappangka iya tu makkada seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau tappuangako makkada wolliki seko walengnge, aja memang namulao. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di ustaz e patasakamai makkada tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de kecil tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta utanai, "Kak, pekko carana supaya bisa selamat dari sini?" Iya meto tu napassa gurutta, "Aja lalo, Nak. Jangan kau tahu." Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi ko leangnge. Nissa kada, wah, me raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka caraku ko massemangngi. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, maderri ka tiap makkada, kega mazhab me tapake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manasa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkedani Allah, di situ dia masukkan niat. Jadi de nalla paleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng, anniat memenni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro? Pura na solli, naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarau," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkeda muitai. Iya ko de mullei, fa in lam takun tarau, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka, pada CCTV makkeda, "Oh, naitaka," ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musujuna, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iya tu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega dimakan. Kemana itu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Iya ko tangassoi. Pagennai 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, letteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Letteki ko katalu, engka to. Siaga matesso. Nasa ciddi, siaga jojona. Lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung. Karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimis sholata wa atuz zakah. Magi ro, aqimis sholata wa atuz zakah. Tettongengi sempajangi, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangi penting toh. Ternyata, Pak, Iyaro passidakkae makanja. Pak makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungangi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang. Makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Naseng namo de nassempajang, dakku namo de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Iya wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar maneng. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah? Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, "Magi anakta naterri?" Naseng maliwasengngi kasi. Onna pele'na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, "De apo gaga di, de gaga-gaga ubawa." Aga naseng benena, "Engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae." Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. De namabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Wih, maliwaseng ladde'ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolosso e." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda naseng Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Wae, maliwaseng ladde'ka, de naulle marigaga e. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pi." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembe'na. Okko lalenna allonna napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahangngi, nengka je tu bembe melo balu na cia tarale. Nasiangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pa iye." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi, natimpu i napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga, naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu tomani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali, makkeda iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku. Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali memang de, nase bantuka nak, bantuka. Belum bemba. Nasaba bantu muki itu. Narenreni bembe. Natanai siami belluka. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng, lojo bolana lapor kasi okko bainena. Naiduppaini okko bainena nasawe bembe tabawa nannami dirham diwalengngi. Nasede amananami tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang. Aga jawabanna Fatimah? Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yokko lino. Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, belli bale telli pelo, deh. Sandala japata lolong ko rewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Teppai podang. Embo, leppako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe'na paressa gangka tanru'na nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda, "Mbo, pabbellika bembe'mu." Makkeda Ali metti balu, nasa iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, nasa pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasa pe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de ubalui. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de ubalui. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Ya kapang ko idi khais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkalar. Sappa mana kekuranganna gaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toradi yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu iya okkoro na, engka di, lina bembe mutarala di. Iyatu iyawe 40 dirham alina bembemu. Iyatu iya se'e, hadiahna bembemu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui bembemu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengngi, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengngi di 2 dirham oke se'na bettue. Makkeda wissengngi, makkeda iya iyatu. Makkeda iya oke se'na kessi onna, muisseng to. Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembemu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu nabukka pintu de nitai Sayyidina Ali karena dia dulu itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama Bilal Rasul jolo-jolo. Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iyana mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama leng nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nengka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas pura massempa, pas Sayyid Ali mallalo lao masigie, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappangi lodongan. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iyo na tau matoa, nalemma memetti ro di nenneng ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. 6 dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigi. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettui Sayyidina Ali, rokoi Nabitta, nappai majjenne. Aga napo Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle'e talengngae, 600 dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang. Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle siba sempajang." Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, Aga nasa Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu sedina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca, "Rabbana lakal hamd." Itu barakatna, Pak. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKM beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de' laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe' sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de' ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de' nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekka, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de' najokka gurutta, monromi. Tapi senna lettuka Mekka, uruntu gurutta mattawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu'si. Jadi nakkalengi. Naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangeng gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadangka cicci tala tapake. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lao Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau. Laba itu ciccikku. Waseng alena engka ko yolona Ka'bah mattawafa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmui mappengajian ko wenniwi malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pa pole Makkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna mani ba gurutta, yang penting engka ki hadere. Senna hadere gurutta, tulia miro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongke napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna, ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang, dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya kongka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi ya kongka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung ya tuwe. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjama ki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan, ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah, kenapa bisa ketemu? Nasaba muri'na ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de. Kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntu gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita iya memang tu aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja nibaca nemi ko to mancaji imang. Jadi sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patamma korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imang makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imang okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de melo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de na magampang tuh, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellu ko tarekae de nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de to nolai pintunna makmumna, de natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Pura pi kama, pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Iya ko engkai mappannennungeng iyatu na, namo tellu taummi, naulle pannennungeng makkotu, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De nawedding mabbicara ko rorona mancaji imam. Iyatu ampai sujadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, yaitu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarangi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarangi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarangi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukarang hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya makatenni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkedai Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai, nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu, makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Nasurana kale, "Assuko kutunia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu, itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattengngangi massempajang ni lodong, langsung turun malaikat. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab. Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanciko ana' aroane. Mustahil dekke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Syekh Nur biasa, jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam. Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng. Dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge konrona mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutu imang, Pak, massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo Juppandang, Pak, na HP, maderri masela-sela lureng. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri monri, itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama'mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji walli. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppae. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanana molina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaje tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge na tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iyamitu isa'na. Iyatu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge na nawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu keda gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutanang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, Makkada ruttu na bella linrona degaga nalolongeng ko de nissengngi ise'na sempajang. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkada ruttu na bella linrona degaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda makkada ruttu bella linromu degaga mulolongeng, podangi, makkeda taniaga pe pallolongeng ko engka na bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang makkapae nak, tenri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa dega laporanna, tette ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu, iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu agaga me pakanjaki, paringerrang, baca, gerakan. Makanjai paringerrangnge, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua rakaat gaji ro nak tellu nika." De nulle babu. Makanya sange khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mammotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Makkada, iya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang na paccecereng, mape anu passempajang na makalasi, mape anu passempajang na masekke. Padahal de nama anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega appalanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maje pe iyanu, nantau kalasi pun tuli passempajammu naso, de patunna makanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo dero taro sandalakku, sandalak baru apa benar ko. Arrahmanirrahim. Tak goncing alomo garo motoro ke benar ko. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporo ku nak boleh benar ko. Massempajang ro. Dan memang engka memang to setang, Pak, iyapa napparingerra ko meki massempajang, iyapa tuli naganggui. Engka to tu setang purapi majjenne nappa memettu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka summi mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya, wedding takala tapi maddara-darai. Iyo, poko tapodangi.